mayam ngasi content asidi interesting khara oigane haina aina thajai ngasidi mayam bu Greek singna thajanaba ningnaba lai mayam gi makok oirkiba Zeus haina khangnaba atiya natraga nongthaki lai hairaga su ningnariba asigi mari makong tamna pujage mayam wari si haujarage chithadana honna tabiyo Greek singi lai gi wari da Zeus asi atiya natraga nongthaki lai aduga lai mayam gi su makok ni haina thajanarami lai khuding maki makhut chawi khulai amamam leijai asumna Zeus ki su braja haibasini Zeus ki mapa gi mamingna Cronus kawi mahak asi lawu singuba amadi mahi marong gi lai ni aduga mama gi mamingna Rhea kawi mahak na lehau chalan bagi lairembini haina khangnarami makoi asi Gaia haina Greek singna thajanaba aikoina hojik leiriba prithvi asigi charol surol ngaktani Zeus ki mapa hakta ki marol haibadi generation sibuna Titan China khangnei leiramliba lai khudingmak Zeus poklaklaba matung chawba mapung faraba matamda Zeus na mapa gi khubam munki masidagi haure Titans na ngaamba tawramba khudingmak Olympian China khangnariba Zeus ki machin manau singna leingakpa amadi chana niyom hongdokpa matam masida Zeus ki machin manau si tarukni ihananbada Hestia asi aikogi fungalairu haina khangnariba chakum amadi imung manung amabu ayingbadagi ngakthokliba mai hofam adugi mai lairembini haina hainarami ani subada Demeter asi lawu singuba amadi mahi marunga mari leinaba chathok fanbagi lairembini haina hainarami ahum subada Hera asina nupa nupi launa leinabagi amadi imung puba lairembini hainarami mari subada Hades mahak asina ni siraba matung thawai mayam patal natraga norokta leibada mahakna mayam du senadoriba Hades si ningnaba hojikso adumak Greece lebakta leitaba natte mahak asi patal bu ngak sireba lai amani haina thajane manga subada Poseidon asi sagol bu semkiba amadi prithivida jwar hariba asigi lai ne haina thajanarami ton bada Zeus poklaki mahak asi nongthakki natraga atiya asibu ngak seliba thawai panba sibanai ba mi mayam sibu chana kangon semliba lai mayam gisu lai makokni haina thajanarami Zeus Poseidon amadi Hades makoi machin manau layam ga pullaga mapagi singasan mullaba matung karambana kari thabak puna sige haibadata matam janglami mapagi mahut singadoshi kanano khanbada makoi Olympian masen lan amuk tawba tare khanduna Loushing leiba Zeus na Poseidon amadi Hades ta law ama sanaki law sida mayamba ni su yare Zeus na mahaki luhup adubu lawthokle aduga Ruby Sapphire amasung Emerald hairiba nung ahum si hable Ruby hairiba nung sina patal gi mahut sillasi Emerald hairi sina paglawa samudra asibu mahut sillasi aduga Sapphire hairiba asina lai mayam gi lai makok aduga prithvi asiga nongthakki mahut sillasi haina hainare masida isana lakhaliba nung makal singsigi mahut silliba singsi isana yana mafam dugi ngak senbagi thabak asi painarasi haibada yanare Zeus na ihan hana mahak na hek pamjaba Sapphire adu lokhale mathangda Poseidon na Emerald aduga manaupa anina namthak tawraga apam khankraba matung lemhuriba adu mage dum oirani khanglaba Hades nuaikite adubu haina khibanina adum yanare asomna Zeus na layam gi makok amasung nongthak sibu mahakna Mount Olympus hairiba chingduda leiriba lai gi konung adugi singhasan da famduna palammi hojik chatnariba democracy sigadi manade tawbatabu democracy amasung Olympic haibasi Greek singdagi horakhibani hairi mayam marakthana wari asibu gyan tadaba yauragadi comment ta khangningba sing hangbirau amasung content asi nuai te habiramu adudi mayam wari makha amu tarasi Zeus na lai mayam gi makok leiriba jiba panba mayam sigi mapa oiduna su Zeus na akiba pokpa lairimbi amakhakti leiri masi khaktani Zeus na maithiba pibagi wakhal leitribashi mahagasi atai kana nate Greek singna Nyx haina khangnariba lairimbi sibuni Homer's Iliad ki 13 suba lairiktuda mayek sengna hairami Nyx hairibi numidang amasung thawan michaksingbu leheningma mawngda lehenbagi shakti leibi lairimbi asi Zeus na akiba pokhi haina
Zeusna lai mayam maraktagi Greekki thajanaba ama oina maming yamna chaliba amadi ningnariba asi atai kemtagi natte. Mahak asi Atiya sibu ngak seliba amasung lai mayamgi maraktagi su lai Makok oibanani. Gaya hairaga khangnakiba Prithvi lairembisina Zeusna lai mayamgi maraktagi lai Makok oirakkibada nungaikide. Asina maram oiraga lairembi asina Zeuski mathakta lal taunaba hinchaba fataba lai achau kya semduna Zeus da landa halami. Adubu Zeus na mahaki layamga punduna maithiba hanjan piki. Masita sunatana lai mayam maraktagisu mahakpu maithiba pinaba lan kya taura ami adubu oithokite. Mahakna Mount Olympus da lai mayamgi Makok oiduna palabasu taibang mina chanariba kudingmak urami. Amasung namaki afafata yingsilami. Afaba kangbubuna pungning thaugatpa oina mahi yalanba aduga fataba tawbasinguna chairak pirami. Shairing iba Greekki afauba Hesiodki Theogony hariba yamna pak chauna Prithvi oiraktringaidagi hauna oiraba matung atai graha singi matangda marik chumna nainaduna iraga thamlamliba asigi matung inna Zeus asi nupibu sumba launam tawduna lawba yamna hairami. Mahakki nupi asi aduki matik yamkhre aina wari oina libda aduki matik sanglani. Lai marakta amasung siba naiba miyoi Makok maraktagi Zeus ki nupi aduki matik lay. Mayamda Loushing oihaunaba lai maraktagi Zeus ki nupising amasung machagi samlappa khara haijaramge. Ihan hanbada Metis Zeus ki nupi ahan mahakna yan hanboina Zeus na lawkhibani haina Theogony asida palami. Koi anigi machana Zeus haibadi mapabu namthaba ngamba oirakani haina Zeus na khanglakpadagi madu oithoktanaba Metis bu haying khoi olanduna Zeus na yosanki. Matamduda Metis si Zeus ki machanupi oigitawribi Athena nawpuri. Pasina maram oiraga Metis na Athena bu Zeus ki punungda thang ten khulai mayamdagi ngakthongnaba helmet amasung sil haibadi tungoi amasung luhuk Athena da hapirami. Adubu Athena na mapung harakpa chapchana yeknaba mayoknaba ngamba matamduda Zeus ki makoktagi fawalaklami. Ani subda Themis Zeus na Themis lawraga macha taruk poklami. Ahum subda Zeus ki nupi oiribasi Eurynomni. Eurynom hairiba lairembisi lawraga Zeus na macha ahum thamlamki. Macha ahanba dudi Euphrosyne, ani subduna Thalia, ahum subduna Aglayan, mari subda laire mahaki mache Demeter asi mahaki machini. Adubu Zeus na lawki haina Theogony asida palami. Mahaka Zeus ka mari lainaraba matung machanupi Persephone poki. Persephone asi or haina su kaunarami. Mahak asini Zeus ki mayamba Hades patalgi lai asina mahakki nupi oinaba patalda pukhibadu. Manga subada leire Mnemosyne. Zeus na Mnemosyne ga numit mapani leptana tuminaki. Masina maram oiraga 9 muses haina khangnariba art and culture gi maramda haithoi singdoiraba lai mapan asi poki. Ahanbada Calliope, ani subda Clio, ahum subda Euterpe, mari subda Thalia, manga subda Melpomene, taruk subda Terpsichore, taret subda Erato, nipan subda Polyhymnia, mapan subda Uraniani, taruk subda lawkhiba nupi asigi maming Leto kawi. Leto amasung Zeus na afauba macha faibok ama poki. Makoigi mamingna Apollo amasung Artemis ni. Makoi ani si Leto na yam wana Delos hairiba ising mayayda layriba itatsida pokibani hairi. Iroi loibada layam maraktagi Zeus na lawkiba si Hera ni hairi. Jummi noina khallido mani Hera si Zeus ki machini. Adubu masisu mana lawnam tawduna lawkibani hairi. Adubu makoi nigi luhongba si fanuwaigi luhongdi oiramde. Haina Theogony asida palli. Makoi anigi macha si adukimatik yamkre haibadi tarani. Makoi gi maraktagi khwaidagi maming chatpadi Hephaestus yot suba semba sapagi lai sibni. Aduga Ares haibadi lan amadi khana chainabgi lai asibni. Mayamgi maraksida yaudaba Helen amasung Hercules asisu Zeus ki machani hairi. Kanbada mapaga chammanaba Hercules ni. Aduga Helen of Troy haina haujiksu masak fajabada praman tawnaribi asisu Zeus ki macha ngaktani. Makoi anita natra Zeus ki macha haibadi miyoibaga launa lainaraga pokhiba ataisu lairi. Mayamda Loushing oinaba makoi ani si panjarambani. Asuk sanglaba matam haujik phawda Zeus asi sidri leiramkhini haibasini. Haujiksu Greek singna thajanariba. Mayam kantin asigi oinati matang asida loishinjarage. Mathangda nuaiba amabu puduna lakcharage. Aduda amuk mayam ka punna thengnarase.